Уӕ изӕр хорз нӕ знӕгты кӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Уӕрӕсейы Конституцийы боны цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта уӕрӕсейаг лидер Владимир Путинӕн. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой асфальт кӕны Транскамы фӕндаджы иу хай Уанилы. Параллельно та ямочный ремонт уадзӕм уӕлдиаг галерея дӕлӕмӕрсӕнмӕ. Ног азы хӕдразмӕ Цхинвалы администрацийы культурӕйы управленийы ауадздзӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Аланийы саргъуыдыл 1100 азы сӕххӕсты цытӕн боксӕй уагъд ӕрцыд Сыгъдӕг Геуӕргийы кубок. Владислав Нодаров. Абон Уӕрӕсейы Федерацийы нысан кӕнынц Конституцийы бон. Бӕрӕгбон нысан цӕуы 1940 азы 12 декабрӕй Уӕрӕсейы сӕйраг нормативон барадон документ райсыны боны цытӕн. Уыцы бон Уӕрӕсейы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр схъӕлӕс кодтой сӕйраг законопроект ӕвӕрццагӕй райсыны тыххӕй. Уӕрӕсейы уӕды президент Борис Ельцины барамындмӕ гӕсгӕ ацы бон расидт ӕрцыд паддзахадон бӕрӕгбонӕй. Хӕрз ӕрӕджы сӕйраг закон мыхуыр ӕрцыд ног редакцигондӕй. Хастам ӕрцыдысты ацы аз октябры мӕйӕ ӕрцӕугӕ историон цаутӕ дӕр референдумты хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн ӕмӕ цӕрджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы скондмӕ цыппар ног регион Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, Херсон ӕмӕ Запорожьейы облӕсттӕ куы бацыдысты, уый фӕстӕ. Ацы регионты абон Уӕрӕсейы Конституцийы бон нысан кӕнынц фыццаг хатт. Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы боны цытӕн президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны вазыгджын геополитикон уавӕрты Конституцийы принциптӕ ӕмӕ нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын бӕлвырд кӕны дарддӕры архайд, кӕцыйы нысан у национ цымыдистӕ, ӕмбӕстӕгты цард ӕмӕ кад, Уӕрӕсейы размӕцыд ӕмӕ историон рӕстдзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ суверенитет фидардӕр кӕнын. Гаглойты Алан Владимир Путинӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ, Уӕрӕсейы адӕмӕн та сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Юстицийы министр фембӕлд республикӕйы ведомствӕты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы юстицийы министрады кусджытӕ дзуаппытӕ радтой къорд фарстытӕн. Абон юстицийы министр Гаглойты Олег фембӕлд республикӕйы ӕппӕт ведомствӕты кадрты хайӕдты кусджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд паддзахадон ӕмбӕстагон службӕмӕ рахизыны фӕстиуӕгӕн цы фарстытӕ сывзӕрд, уыдон фӕдыл. Дзырд ма цыд куысты хуыз фӕивыны ӕмӕ нырыккон технологитӕ ныббиноныг кӕныныл дӕр. У всех проблемы, мы понимаем, у нас тут больше 40 вопросов на самом деле по всем аспектам гражданской службы. Я думаю, мы попробуем сейчас осветить те вопросы, которые есть. Кроме того, мы готовим поправки в законодательство, мы это все учтем, все ваши пожелания, все, что можно исправить, будем исправлять. Фарстытӕ уыд ведомствӕтӕй алы кусӕгмӕ дӕр. Уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты барамындтӕ, контракттӕ, квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын, къласон цинтӕ дӕттын, улӕфты рӕстӕгӕн бафидыны фӕтк сфидар кӕныны фӕдыл ӕмӕ ӕндӕртӕ. Государственная гражданская служба предусмотрена лишь для граждан Республики Южная Осетия. Если нет, то гражданам РФ нужно предоставлять временную регистрацию. В соответствии с законом у нас на государственной гражданской службе могут находиться только граждане Республики Южная Осетия и в случае заключения соответствующих международных договоров представители соответствующих стран. У нас пока таких договоров нет, поэтому только граждане Республики Южная Осетия. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ цымыдис кодта специалистты Карл Баст фарст дӕр. Юстицийы министрады кусджытӕ дзуаппытӕ радтой къорд фарстытӕн. Афтӕ ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзысты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уагъд цӕуынц Транскамы фӕндагыл. Фӕндаг иууыл тынгдӕр кӕм фехӕлдис, уым ӕвӕрд ӕрцыд асфальты ног фӕлтӕр. Фӕндагаразджытӕ кусынц Уанелы хъӕуы фӕндаджы иу хай сцалцӕг кӕныныл. Проектмӕ гӕсгӕ ацы бынаты ист ӕрцыд асфальты зӕронд цъар ӕмӕ ногӕй асфальтгонд ӕрцыд. Ерын уымӕн аразӕм мӕ инвестпрограммӕ раджы фестӕм, нӕ куыстытӕ фестӕм, мӕнӕн уыцы фадат уыди, цӕмӕй ма Умдар кӕронмӕ уыцы участок саразӕм, битум ӕрни асламдӕр никуы. Обочинатӕ саразджыстӕм, разметка кӕсы кусок сасфальт кодтам уымӕн, кӕд нӕ погода база. Параллельно та ямочный ремонт уазӕм, валлия галерея, дӕлӕмӕ ӕрсӕнмӕ, иуылдӕр ямочный ремонттӕ ма кӕнӕм. Боныгъӕдтӕ кусджытӕн фадат дӕттынц зымӕгон бонты дӕр асфальт скӕнынӕн. Бирӕ азты эксплуатаци ӕмӕ машинӕты интенсивон змӕлад фехӕлдтой фӕндаджы асфальт. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕн ацы аз бантыст фӕндаг иууыл тынгдӕр хӕлд цы рӕтты уыд, уыцы бынӕттӕ 10 километры дӕрддзӕгыл асфальт сывӕрын, уыимӕ иумӕ ма дзыхъхъытӕ сраст кӕнын дӕр. Валлия серпантин кӕсы галерея рахизӕн, уым нӕ фӕнды ӕнӕхъӕнӕй сасфальт кӕнын, ӕвзы парапеттӕ бынты уже дон бахордта, уыдон сисын, сӕ бынтӕ сын иуылдӕр фӕстӕмӕ басӕттӕ кӕнын, парапеттӕ сахурын. Мӕнӕ уыцы участок фӕнды, дзӕбӕх ӕм ӕркӕсӕм, куыстджы бирӕ ис, аллӕр азӕм нӕ ркаст уыди. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм ногӕй ӕркӕсӕм иуылдӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕндагыл капиталонӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕныны рӕстӕджы машинӕтӕн цӕуыны бар ис ӕрмӕстдӕр сахаты мидӕг 2 километры тагъдадӕй. Фӕндагаразджытӕн сӕ зӕрды ис фидӕнмӕ ноджы фылдӕр куыст бакӕнын ӕмӕ гӕнӕнуӕвгӕ фӕндӕгтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы стӕм адӕймаг разындзӕн уазӕлтты ӕрбалӕудимӕ ноджы тынгдӕр чи нӕ мӕт кӕны сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты уавӕры фӕдыл. Уыдоны хсӕн ис нӕ горӕты цӕрӕг Хъӕцмӕзты Татьянӕ. Уый райдыдта цъындатӕ бийын. Ныридӕгӕн уал хӕсты быдырмӕ арвыста 30 фӕлыст цъындатӕ. Хъӕцмӕзты Татьяна цъындатӕ бийы Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Ацы хъуыдыйӕн фӕзынд хӕсты хайадисджытӕй йӕм сӕ иу уазӕгуаты куы ӕрбацыд, уӕд. Хӕстон радзырдта, зӕгъгӕ, уым у уазал ӕмӕ бирӕтӕ бӕллынц къуымбилӕй быд цъындатӕм. Раздӕр-иу нӕ нанатӕ цахӕмтӕ быдтой, ахӕмтӕ. Татьяна сбыдта 30 фӕлыст цъындатӕ ӕмӕ сӕ нӕ хӕстонтӕн арвыста хӕрзаудӕн фонд Мах ныфсы ӕххуысӕй. Тедетӕ иу лӕппу ссыди. Мӕ лӕппуимӕ дзӕбӕх у. Мӕ иу ӕмбырдӕн дӕр мӕхӕдӕг дӕр фӕзырдтон. Мӕ куы ссыди, уӕд уымӕн ӕй загътой мын ӕй, что Луганскы больницӕмӕ бахаудта. Мӕ зӕгъын, куы ссыди, уӕд нӕм хӕзормӕ ныццыдис. Мӕ зӕгъын, Дима куыд уыди, дӕ сӕй тыххӕй бахаудта, мӕ дам. Ӕхсӕв хъӕды баззадыстӕм, мӕ дам, Джохан тынг озылди, мӕ дам, мӕ къух мӕм афтӕ ныррӕсыди. Мӕ дам, мӕ райсомӕй больницӕмӕ ӕркодтой. Мӕсти загътон мӕхицӕн, хӕви мӕ бон у мӕ хъуамӕ саразон. Татьяна куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уый цъындатӕ быдта 90 азты гуырдзиаг ирон хӕсты рӕстӕджыты дӕр. Ӕмӕ-иу сӕ байуӕрста райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытыл. Бирӕтӕ сӕ ацы хъуыддаг хъуыды кӕнынц ныры онг дӕр ӕмӕ дзы сты бузныг. Ӕз нӕхи лӕппутӕн дӕр, афтӕ нӕ зӕгъын мӕ горӕты лӕппутӕн, фӕлӕ нӕ сыхы лӕппутӕй мӕнӕ Ирыстоны тыххӕй хӕсты чи хӕсыди, уыдоны алкӕмӕн дӕр сбыдтон. Татьяна бирӕ азты фӕкуыста завод Эмальпроводы. Уый фӕстӕ та кусын райдыдта ӕвзонг техникты станцӕйы. Кусы дзы 2 азы онг. Татьяна ӕппынӕдзухӕй ис сывӕллӕтты фарсмӕ ӕмӕ сӕм дары йӕ хъус, сразӕнгард сӕ кӕны алы хорз хъуыддӕгтӕм ӕмӕ сын фӕдзуры фӕлмӕн ныхӕстӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ Украинӕйы тох кӕнынц нӕ лӕппутӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ хӕсыл нымайы, цы йӕ бон у, уый сын ӕххуыс кӕна. Рогӕй мӕ хъуыды уыди, мӕ мын тӕбынмӕ бирӕ кӕйдӕр нӕ кӕнын. Мӕхӕдӕг дӕр арӕх вӕййын Москвайы обследование тедтӕм усӕнмӕ. Мӕхӕдӕг дӕр хӕссын фӕн мӕ хо ӕмӕ мӕ хойы чызг ӕрвитынчы. Мӕ мӕхицӕн хъуыды кодтон зӕн, куы сбийын, куы сбийын. Сыгъдӕг къуымбилӕй тӕбын Татьянӕйӕн ӕрӕрвитынц Мӕскуыйӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ уаид, бийынмӕ ма йӕм исчитӕ куы фӕкӕсид, уӕддӕр. Афтӕ ма йӕ бон у, кӕй фӕнды, уыдон дӕр бийын сахуыр кӕнын. Черкъуты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ног азы хӕдразмӕ та Цхинвалы уагъд цӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Акци «Цӕугӕ зазбӕласы» фӕлгӕтты горӕты микрорайонты равдисдзысты концертон программӕтӕ. Горӕты администрацийы цур культурӕйы управлени ног азы хӕдразмӕ фӕнд кӕны бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кӕнын ахӕм номимӕ Митын Дадайы экспедици, зӕгъгӕ. 26, 27, 28 ӕмӕ 29 декабры бацӕттӕгонд ӕрцӕудзысты концертон программӕтӕ. Хайад сӕ райсдзысты Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны эстрадон артисттӕ. Уыдон азилдзысты горӕты микрорайонтыл ӕмӕ ногазон арфӕтӕ ракӕндзысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ иу бӕрӕгбонон мадзал уагъд цӕудзӕн сахаты онг. Начинать мы будем, как и в прошлом году, с Солнечного, после этого будет Северный, потом будет ГФС, это в первый день. Во второй день мы будем в микрорайоне Московский, потом Шанхай, Текстиль, на третий день Царс, Бавария, кафе и государственная телерадиокомпания «Ир». Будет впереди ехать машина с 3 оленями светящимися на капоте машины. Дальше будет кресло Деда Мороза со Снегурочкой, живая елка 4,5 метра. Все это будет в огнях. Конечно же, спасибо большое и за прошлые годы, хочется сказать, руководству и сотрудникам государственной автоинспекции. Они нам всегда помогают, сопровождают нас. Мадзалты райдианӕй къуыри раздӕр горӕты цӕрджытӕн дзыллон информацион фӕрӕзты руаджы хъусын кӕндзысты концертон программӕ кӕм ӕмӕ цафон цӕудзӕн, уый тыххӕй. Тасойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ программӕ боны мидӕг ӕвдыст цӕудзӕн 3 хатты. 3 боны программӕтӕ райдайдзысты 7 сахат ӕмӕ 30 минутыл ӕмӕ фӕуыдзысты 21 сахатыл. Фӕстаг бон 29 декабры бӕрӕгбонон мадзал уагъд цӕудзӕн ӕндӕр хуызы. 29 числа в районе 19:00, то есть 7 часов вечера, на площади перед университетом мы будем проводить живой концерт и видеодискотека. Понятное дело, почему видеодискотека, потому что очень удобно. Перед университетом есть теперь большой цветной жидкокристаллический монитор, и вот там будет проходить та новогодняя программа, а внизу будет мощный живой звук. Я думаю, что это жителям нашего города и гостям нашей столицы будет очень-очень интересно. Тасойты Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ артисттӕ сӕ архайдӕй фӕарфдӕр кӕндзысты бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Мадзал Ласка зазбӕлас ссис хорз традици ӕмӕ ныр уагъд ӕрцӕудзӕн ӕртыккаг хатт. Культурӕйы управлениимӕ активонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц сӕйраг ногазон концертмӕ дӕр. Уый та традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд турнир боксӕй. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ дзы равдыстой дменисаг боксертӕ. Уый цытӕн сын раарфӕ кодтой Цхинвалы районы администрацийы. Аланийы паддзахады дзуарӕфтыдыл 1100 азы сыхӕсты цытӕн Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд турнир боксӕй. Уый цытӕн абон Цхинвалы районы администрацийы ӕвзонг боксерты хорзӕхджын кодтой Сыгъдӕг Георгийы кубокты призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзауты. Ӕвзонг спортсментӕ ӕмӕ сӕ тренертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ бузныджы гӕххӕттытӕй, афтӕ ма ӕхцайы премитӕй дӕр. Хорзӕхджын цӕуы Куымӕридтаты Владислав Нодары фырт. Владислав. Цӕгат Ирыстоны турниры хайад райстой 11 азӕй 12 азмӕ кӕуыл цыд, ахӕм спортсментӕ. Ӕдӕппӕт 137 боксеры. Дменисы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ турниры бацахстой иу фыццаг ӕмӕ дыууӕ та ӕртыккаг бынӕттӕ. Фыццаг бынат бацахста Куымӕридтаты Владислав. Уый архайдта 38 килограммы уӕзы категорийы. Ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Козаты Георгий ӕмӕ Сидамонты Владислав. Ӕвзонг спортсментӕ ма активон хайад райсынц районы алыхуызон спортивон ерысты ӕмӕ зарницаты. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕг Бӕззаты Инал арфӕ ракодта спортсментӕн ӕмӕ сын ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ загъта ахуыры ӕмӕ спорты къабазы дӕр. Шорды самый главный бынтон спорт нӕу, шорды самый главный унӕнизинад. Сты у гъдау. Мӕгъдау куы уӕд спорты кӕддӕриддӕр уыдыстут разӕй ахуыры хъуыддаджы дӕр ӕмӕ спорты хъуыддаджы дӕр. Мӕнӕ рынчын тестытӕ ӕвдисут абоны боны. Хуыцау нысамон балӕвар кӕнӕд. Мӕ шалынмӕ скъола фӕуд кӕнат, уӕд уӕ нӕхъӕн мир, нӕхъӕн дунейы базоной. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ сты республикон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕды хъуыддӕгтӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайады сӕргълӕг Бестауты Къӕдзӕх ма банысан кодта. Тренертӕ Лолоты Александр ӕмӕ Котолиты Булайы архайд дӕр. Уыдон стыр хайбавӕрд хӕссынц республикӕйы боксы райрӕзтмӕ. Тренертӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой ахӕм ӕххуысы тыххӕй ӕмӕ ма банысан кодтой, сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уӕлахизмӕ куыд тырнынц, уый. Самый главный ирон лӕгтӕ расӕвзӕрстут куы мӕнӕ расагъта Инал хӕзар тренертӕм сыхӕдӕр дӕ сыхаг хистӕр лӕг ӕвзӕр нӕ башагунджини кӕм ног сылгоймаг ку Характер воспитываться кӕны спорты зонгӕтӕ, ӕмбӕлттӕ агурыс. Ну, в целом, как человек формируется сывӕллон. Турниры ма уӕлахиздзаутӕ систы спорты галуан Олимп-ы боксы секцийы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон рамбылдтой иу сыгъзӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майданы. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы уагъд ӕрцыд Нарты фӕткъуыйы премийы лауреат Чилӕхсаты Хъазбегы цытӕн традицион турнир шахматтӕй. Ерысты та хайад райстой Ирыстоны тыхджындӕр шахматисттӕ. Хуыцъейы уагъд ӕрцыд Нарты фӕткъуыйы премийы лауреат, энциклопеди «Осетия и осетины» автор Чилӕхсаты Хъазбегы цытӕн 13-ӕм турнир. Ерыстӕ фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты 2009 азы, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ систы Ирыстоны иууыл цымыдисондӕр ӕмӕ тыхджындӕр ерыстӕй сӕ иу. Турниры райдыдтам аразын 2009 азы фыццаг хатт уыди. Хъазбег ӕвиразмӕ райста преми Цӕгат Иры. Мӕ хӕйфӕстӕ хондӕрӕн йӕ номыл райдыдтам хъашы турнир аразын. Хъазбег дыууӕ-ӕртӕ хатты фӕдыл-фӕдыл сси нӕ районы чемпион. Шахматтӕй хъазыди йӕхӕдӕг дӕр, афтӕмӕй хъӕумӕ гӕсгӕ йӕ номыл райдыдтам уазын хъашы турнир. Хъашы аз у 13-ӕм хатт. Ацы турниры хайад райстой фараст командӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирӕй. Уыдон дих уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Регламентмӕ гӕсгӕ алы командӕйы дӕр уыд фӕйнӕ ӕртӕ хъазӕджы. Ерысты Дзӕуджыхъӕуы спортивон кад хъахъхъӕдтой Танделаты бинонтӕ. Уыдон сты Дзауы районы Теделеты хъӕуӕй рацӕугӕ. Командӕйы архайдтой Танделаты дыууӕ ӕфсымӕры Арсен, Давид ӕмӕ сӕ хо Людмила. Уыдон сты Цӕгат Кавказы иууыл тыхджындӕр ӕвзонг шахматистты нымӕцы. Фӕстаг хатт сподозгӕзмӕ алы аз дӕр мӕ фӕндыди ссарын, фӕлӕ нӕ мӕн уыди гӕнӕн. Вӕййын ацы аз нӕ фӕхуыдтой мӕ хъазӕгӕй ссыдыстӕм уырдӕм. Хъӕзтытӕ иуылдӕр акӕныны фӕстӕ сӕ дӕлкъордты фыццаг бынӕттӕ бацахстой ӕмӕ финалмӕ рахызтысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ горӕт Дзӕуджыхъӕу. Ацы командӕтӕ раздӕр фембӕлдысты 4 азы размӕ, уӕд фӕуӕлахиз сты Танделаты бинонтӕ. Ныр дӕр фыццаг бынат бацахсыны фӕдыл тох уыд ӕндыгъд, фӕлӕ финалон хъазт уӕлахиздзауы нӕ рабӕрӕг кодта. Фембӕлд фӕцис ӕмдыхӕй, ӕмӕ афтӕмӕй дыууӕ командӕ адих кодтой фыццаг бынат. Бронзӕйы хорзӕх та фӕцис паддзахадон университеты дыккаг командӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы, ӕмӕ ерысты хайад кӕй истой ӕвзонг спортсментӕ дӕр, уыдон ма архайынц спорты ӕндӕр хуызты. Зӕгъӕм, Дзауы поселочы командӕйы сконды архайдта Тедеты Аржи, хӕцы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дӕр. Я очень люблю шахматы, и мне нравится ходить в турниры по шахматам. Если у меня не получится, то я попробую потом с новыми силами. Турнир сӕхгӕныны церемонийы ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодтой турниры организацион комитеты уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Джиоты Руфин, Тереты Владимир ӕмӕ Санахъоты Сослан. Кӕронбӕттӕны ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныг загъта, ерыстӕ кӕй номыл цӕуынц, уый Чилӕхсаты Хъазбег. Стыр бузныг фӕут, раздӕр кӕй зӕгъын Сергей, мӕнӕ нӕ кӕстӕртимӕ дард фӕндагыл ссыдыстут. Къоиса, мӕнӕн ме фсымӕртӕ сты иуылдӕрӕй зонут, кӕддӕр Мартӕ зын рӕстӕг куыд ис, уӕддӕр сӕ депутаттӕ дӕр мӕ бон ирын дӕр Къоисамӕ босӕмӕ, мӕнӕ мӕнӕ Хъазбег ӕрбасыди, Хъазбег ӕрбасыди, мӕ мыл иуылдӕр ахӕм мӕ стыр бузныг фӕут. Знауыр хистӕр поколенисты стут мӕ кӕй ӕрбасыдыстут фӕут Знауырӕй, чон рашӕвӕн нӕу. Мӕ стыр бузныг фӕут, сымах дӕр кӕй ӕрбасыдыстут хӕуи. Адӕймагӕн йӕ зонд, йӕ хъуыддӕгтӕ шахматтӕй размӕ тынг кӕны адӕймаг, мӕ уый хорз хъуыддаг у. Мӕ мӕнӕ Чъребайы ошыкъӕбултӕ ушы фӕзындиджы дзӕбӕх командӕтӕ, мӕ сын ис, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы, байдӕ телевизор цӕрашурын байдӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ призтӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, рауардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст, бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 3. Уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ сӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.